What is the French verb for to flow? A. Couler. B. Corrompre. C. Coordonner. Et la bonne réponse est A. Couler. What is the French verb for to endow, provide? A. Droguer. B. Doter. C. Dresser. Et la bonne réponse est B. Doter. What is the French verb for to draw, design? A. Dessiner. B. Déstabiliser. C. Désintéresser. Et la bonne réponse est A. Dessiner. What is the French verb for to listen to? A. Écouler. B. Écraser. C. Écouter. Et la bonne réponse est C. Écouter. What is the French verb for to concentrate? A. Concentrer. B. Confondre. C. Conquérir. Et la bonne réponse est A. Concentrer. What is the French verb for to calculate? A. Calculer. B. Câliner. C. Calmer. Et la bonne réponse est A. Calculer. What is the French verb for to set free, rid, relieve? A. Demander. B. Délivrer. C. Définir. Et la bonne réponse est B. Délivrer. What is the French verb for to devote, consecrate? A. Considérer. B. Consacrer. C. Consentir. Et la bonne réponse est B. Consacrer. What is the French verb for to behave? A. Se comporter. B. Composer. C. Comprimer. Et la bonne réponse est A. Se comporter. What is the French verb for to load, charge? A. Chiffrer. B. Changer. C. Charger. Et la bonne réponse est C. Charger.